Hello friends, welcome to my YouTube channel. Ten tuna kahin sei ding hi le call details, phone call details number a kona iti kiladoh ding ham na, chu chu kahin sei ding ahin. Chu a reality jong kahin sei ding na. Hijeh chun abul a kona jona gei nahin vetpeh un, ajeh chu chu het dia phatah ahi na. Hi a chun abul a kona jona gei nahin vetpeh diuvin kahin thum e. Okay, kipat masang kamin chu le Bonga ahin, kakipah in ka video ho abul a kona jona gei nahin vetpeh jeh un kipa thu kahin sei ahi na. Ten ka channel a thah na lungset in like, share, subscribe nahin bolpeh diuvin kahin tem uve. Okay, direct pan pai tau ten. Ga het thei a, net na hi, eiho hin net langsang hi, net na imu mu hu, imo bol leng ji uve na. Chong hi cha kona ga kiven dom ngai in. Example a cha kahin pe in, how to check call details of any number ga type le chun YouTube ma hin na. Tamtah, list tamtah cha hi a um in, atam atam hi, tola la call list ho jouse hung, ahung doh ding ahi na, na number a kon call hin bol a kon ijat gin a message nahin thot na, koi chu minute ijat na kihom ti ho jong hi ahin vetsah ji uve na, tamtah um ahin. Chu hi atah a ajou ham chong chu kahin sei ding ahi jeh chun. Ten a next na chu hi kit na le, chu video hi ve le chun apps download ding khat sei ji uve tau na, apps download ding. Ten le apps ma kona chu, chu chu kive thei ahi, ati kit uve na. Chu jong chu, lang chu ga try kit chun apps lang ga lut kit leu hen. Apps lang a hung ga lut un la, Android choi te diu hin, cha hi ipi hol diu ham te App Store a hi call details apps kiti hi hol leu hen. Cha atam atam ahi na, na sim jou lou mai thei, na net pack kichai jeng mai thei. Chule ga ve leu chun, MB jong lhom cha cha hin, atam pen a 30, 40 MB noi lang keu seh ahi na, atam pen a kati ahi. Chan ga ve leu 4.2 star, 4.7 star, 3 point na star hi tamtah amu uvin. Chu hi en iga download na video ivet na iga download jou ten le, i download jou ten te ahi, allow permission tamtah ahin thum ji uve na, your contact, your phone permission ti ho ahin show ji uve. Ten le video a hin vetsah teng leu, video a khu allow me en, me en kiti ji ahi na. Allow me en tia en no i download jou ten allow ho pon a kimi soh kei jeng ji ahi. Cha hi, aphat lou dan ga kiti jeng le, aphat lou dan chu na permission ho pon a chu na pe ahitai na, na pe hin, cha hi a reality ga kisei jeng le direct in. Permission na ga pe pe a hon na call list ho pon a ahin show ding ahi na. Ahin show ding hin, ahivang a chu chu na call list, 6 month, 3 months back kiti jeng le na, anung lang a ho chu ahin show ding ahi ti ji uvin na, video ho a sei apps a chu ahin show diu hin. Ahivang cha hi ga het ding chu, chi ahin call na, min ahin call na list ho ahung doh ho jouse chu ve le chun na contact khat call list na khun ve le chun kibang ding ahi na. Call list na khu kibang in tin. Ahivang call list na pa khu amaho khun permission apps na download na permission na pe jeh a amaho na phone hi khatvei dinga tia hi apo amai chai kei jiu ahitai na. Amai chai jeng jiu ahi. Amai chai teng leu chun ima jouse ahet ni amaho khun app sem ho. Ahet teng leu ten cha chu adang a back ho na delete ho vang chu umlou ding ahi. Ahivang present a na call list na, na message ho um ho chu apon a hi ahet soh kei jiu ahi. Ten le chu chu ipi hin bol u ham tile PDF hama hin sem uva, langa apps na download pa chu screen a hin show ahi na. Screen a hin show teng, o, en ga kive, o, chin, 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 tia hin bol ahi na, kiti hin. Chu a reality ahi na. Atah chu na phone a um den mama chu amahon ahin, tua example ahin change thei uve na, a change jong change jiuvin. Example a, amasapen a contact na bol pa chu anung langa koi a tia ahin change min PDF a file a ahin add teng le chun adei dei a add thei uve na, chong chu ga het tha ngai in. Chu chu ahin la a, ten chi, ama toh chun chi hours, chi minute chen chen chun na kihoupi ahi na, ti ho chu aum in. Henge, call list chu ladoh tah tah thei ahin, ahivang chi chu i ladoh na dinga chu koi toh kilink ngai am tile, tua network nei ho na, example a, Airtel lang ha, ahilou le Jio lang ha, sim company toh kilink ngai. Kilink jou teng le cha chu permission police ho koma la ngai na. Chu chu hin, chu teng le bou chun amahon hin bol, hin bol, khatvei a boldoh deh lou hi police ho hin na. Ahin bol, hin bol teng hin boldoh bou hin. Ahivang cha video a i vet na le, tu pet pet na in 3 second, hilou le 1 minute, 2 minute jou teng le, na vet thei diu ham ti ho. Abon a jou hi na. Jou hin, teng cha hi, aphat lou dan chu, na thil ho jouse jo a kasei banga, amai chai jeng jiu hi na. Min na thil ahet jou teng le delete nong le chun lap talou hi. Tabang chu in hijeh a chun, themkhat kiven jep leu hen ti hi ka deisah na ti ho hi. Ajeh chu video ho hi min kisei jo teng kei a na hin vet dai jeng thei na. View ho lah na dinga bou hin ahivang chu. Cha hi themkhat hi atah hi jin, themkhat hi ajou hi ji ana. Ajeh chu a reality amahon ahet lou mai thei na. Tua example a ken kahin bol a, a reality helou a thil kahin bol chu kimatna thei jong hi na. Tabang chu hin hijeh a chun kiven jep utin, video hin sem a vet di hin, het di hin, ahivang mo apply jeng lou de na. Cha hi kiven them ngai ati chu kahin hetsah in, kakipah in, bula kona jo na gei hin vetpeh jeng kipa thu kahin sei, kipa.